Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvidfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Massakkullu tikilluaritsi unamminerit uani unammersuarnerni 16-issaannut tassani unammissapput arnat Nagdlunguaq Ilulissaniit taavalu Norsaq HC Aasianninngaanniit. Unammineq pissanganarsinnaavoq, ukua holdit piginnaasamikkut naligiittorujussuupput, taamaattumik unammineq pissanganartumik ingerlanneqarsinnaanera naatsorsuutigivarput. Massakkullu Nagdlunguarmiut aallartipput. Uani Nagdlunguami arsartut taajulaassavagut. Nagdlunguami arsartuupput nummer 16, Paninnguaq Berthelsen, 2, Susaat Jonathansen, massakkullu måleriartoq tassa Mette Jørgensen, nummer 5-iuvoq, nummer 4, Aimannguaq N. Larsen, nummer 3, Sorina Reimer, 6, Rigmor Villadsen, Salome Mølgaard, Najannguaq Broberg, nummer 9, Kaka Nielsen, nummer 10, Emilie Sponheden. Massakkut målerialerpoq isigilaasartigu nummer 4, tassa Aimannguaq Larsen, isertitsivoq, Nagdlunguaq ataaseqartillugu. Ukua iserteqqeriarutsigit nummer 10, Emilie Sponheden, nummer 11, Mina Mathisen, nummer 12, Mia Biilmann, nummer 13, Louise Berthelsen, nummer 15, Bilu Thorleifsen. Sungiusaasuupput Lina Ravn Davidsen, Lars Møllerilu taavalu ullumikkut aamma alianaarluni bænkimiittuuvoq Jens Sponheden, maani feriarnini iluatsillugu ukununnga ikiuulluni massakkut. Ukuaminut. Ukussaminut immaqa peqqusaasimasoq taamaaliornissaminut. Massakkut Norsarmiut måleriaraluarput, Norsaminngaanniit arsartuupput nummer 1, Tupaarnaq Mølgaard, nummer 2, Mona Lisa Rafaelsen, nummer 5, Tippo Rafaelsen, Kirstine Brandt, Irina Petrussen, nummer 9, Camilla Fleischer, nummer 10, Arnannguaq Egede, nummer 23, Mette Kreutzmann, 17, Rosa Christiansen, 14, Henriette Møller Hansen, nummer 18, Malene Petersen. Taavalu sungiusaasuullutik John Møller aamma Malik Davidsen. Nagdlunguami isersimasuupput Sorina Reimer, Mette Jørgensen, Aimannguaq, qanormaa kiuliarpa Larsen, taavalu Kaka Nielsen, isuaniikkuulluni, stregimiilluni Rigmor Villadsen, isuaniillunilu nummer 13, Louise Berthelsen, målimiittuulluni 16, Paninnguaq Berthelsen. Taavalu Norsarmiuni, Norsakkormiuni arsartuupput uanngaanniit nummer 8, Irina Petrussen, nummer 9, Camilla Fleischer, nummer 18, 18-eqarpaat, aap, Malene Petersen, nummer 2, Mona Lisa Rafaelsen, nummer 7, Kirstine Brandt, Inga massakkut annertoq nummer 6. Sissimi nummereqarpa? Nummer 5, Tippo Rafaelsen. Massakkut Norsarmiut saassussipput. Nagdlunguaq ataaseqaqqavoq, Norsaq suli isertitsinngitsoq, minutsit pingasut ingerlavugut, minutsit pingajussaat ingerlammarput. Nummer 5, Tippo Rafaelsen. Målimiittut ajornartorsiutiginagu Paninnguaq Berthelsenip arsaq tiguaa, taavalu Nagdlunguarmiut saassussipput. Aimannguaq Larsen, Mette Jørgensen, Aimannguaq Larsen, Kaka Nielsen. Iluatigut toqqigamiuk una dommeri ukua marluk. Siivali nalunngilarput, Frederiksen aappaa ilisarinngilara, kinami taavaana Peter. Aap, dommeriupput. Malik Mikaelsen. Aap, Malik Mikaelsen, taavalu Siivali Frederiksen, taakkua uani unamminermi dommeriupput. Qeqqanut Rigmor, Rigmor. Uimu asseruissoraluarpoq. Aimannguaq Larsen, seksogtredive-araluarluni målip samerpippai. Aamma nummer 18, Malene Petersen. Aimannguaq assorarpoq. Rosa assorarpallaarpoq. Atii uku allattorikka nummer 18, Malene Peterseniu. Aap. Sørine. Mette Jørgensen. Aimannguaq Larsen, Mette Jørgensen, Sørine Reimer, Mette Jørgensen. Taportaarimmat. Massakkut arsaq tigoqqippaat. Uani unamminerat immaqa arriitsumik ingerlanneqassaaq. Tunngaviuneruvoq aamma ukua holdit marluk ukiut naallugu sungiusaannaavinnikuupput annertunerusumillu unammisaqattaarnikuunatik taamaattumik, imminnut sungiusarlutik. Imminnut sungiusarlutik allanik unammisaqattaarnatik. Aatsaallu GM-imi uani unamminerit ingerlatilerlugit. Taamaammat massakkut Mona Lisa Rafaelsen isertitsivoq. Taava Norsaq naligiitilerlugit tamarmik ataaseraarput. Aimannguaq Larsen arlaannik Nagdlunguarmiut systemimik sananiarsarisimarpasipput. Massakkut aallartilerpaat. Kaaka Nielsenip iatsinngilaa. Nummer 5, Tippo Rafaelsen. Nummer 18, Malene Petersen. Nummer 9, Camilla Fleischer. Malene Petersen, Tippo. Stregimut, niuteriaraluarpaa stregimiippoq nummer 8, Irene Petrussen, aammalu Mona Lisa Rafaelsen. Norsaq HC. Camilla. Tassa atorluarsinnaakuttorpaat, Mona Lisa stregimiinnera. Assut Nagdlunguarmiut taanna tigummiuminaatsissagamikku. Aamma angisoorujugami. Joo. Nagdlunguarmiut arlaannik aamma sananiarsarilissapput. Ataasiakkaarpallaaratik arsarunik, arsarneq arriikkaluartumik ingerlallugit iluatsissinnaavaat. Aamma soorlu ukiut naallugu sungiusaannavinnikuulluni tulleriiginnarnik ulluni tulleriiginnarnik unammisaqattaarluni timi annernartui suut tamarmik takkussuutilertaramik ullut pingajussaanni taamaattumik arriillisimaarsinnartik ullut kingulliit sukukkiartuaartarput. Serena Reimer isertitsivoq, taamaalilluni Nagdlunguaq marloraartillugu Norsaq ataaseraqqasoq suli. Aap, allatakka inissikkiartuaalaalerpakka uanga aamma. Suu, pappiliaatsit ajoramik. Naamik, uani baanimi inissisimanerannuna aalajangiimmiarsarinnga. Neriuppunga inissikkiartuaalaalissallugu. Ajukua. Massakkut T-41-millu Norsaq HC. Iluatsinngitsoorpaat arlaannik sananiarsaralutik. Tassa kisianni arsarnertik taamatut ataasiakkaaginnarniarunik Nagdlunguamut ajorsangaatsiarsinnaapput aamma Serena Reimer. Oqilasoorujuugami taamaattumik. Nagdlunguup aamma taanna atorluarsinnaavaa nummer 5. Sippo Rafaelsen. 2 minut anisitaavoq tunuaninngaanniit ajakkamiuk. Tassa ullumi naatsorsuikanninni, uani ajugaasup immaqa inissinniunnermi immaqa nummer 3 4-nngorniunneq Ilimagisinnaavarput. Tassa taamatut ilimanarsinnaavoq ukua arnat unammisaqattaarnerini Aimannguaq Larsen immaqa assoraqqallaalaarunaraluarpoq. Aap, dommeri taamanna isikkarpoq. GSS immikkut taasariaqarpoq aamma Nuuk qaffasinnerusutut inissisimapput taava Nattoralik, Norsaq, Kaassassuk, Nagdlunguarlu taakkua 3-4-minngaanniit unammissutigisussaassagunarsivaat. Aamma tupinnanngilaq ukua holdit massakkut taajukkagut unammisaqartaratik ukiut naallugu imminuinnaq sungiusarlutik ingerlasarput taavani. Uani aamma immaqa eqqaasinnaavarput Kaassassuk. Aa, tassa aamma Kaassassuk eqqaavara tassani. Aap. Taamaakkamik ukua ini kingulliit soorlu tupinnanngilaq ukua arlaasa pitsaanerusut isertitaqartut taavalu ajugaangamik Nagdlunguup iluaqutigisimassaqaa Nattoralimmik. Suu, nummer 11 massakkut Mina Mathiassen isersimavoq. Serinap isaatiinnaavippoq ukiut tungaaninngaanniit. Serinap isersimaata kuulerisaanik massakkut Nagdlunguaq sisamaraarpoq. Norsaq HC ataaseraaqqasoq. Norsaq HC-miut aamma ataaseq anisitaaqqagami suli 12 sekundit suli. Norsarmiut atii ilikkariartorusaarpugut Mona Lisaminngaanniit. Iluatsinngitsoortaqattaarpaat saassussinitik, Nagdlunguullu eqqissiviillutik saassusseqattaarlutik ingerlappaat arlaannik sanasaqattaarlutik. Massakkut tamarmik arsartut peqataaqqilerput. Aamma qeqqaninngaanniit arsarnerit aallartittaqattaarpai. Nina. Uani soorunalimi naliminni uku nalingisutut isigisaminni soorunalimi alloriaateqassapput, imatut ukununnga NÛK-mut GSS-imullu naleqqersuuppallaanngikkaluarlugit. Aa, tassami ukua qaffasinnerusutut inissisimasut taakkua, qanoq oqassuunga, taamatut ilaminni naleqqiullutik qaffasinnerunerat taanna apeqquserneqarsinnaanngilaq, taava ukua 3-minngaanniit ammut imminnut naligiinnerullutik pinngitsuunngivillutik GM-imi uani aamma tamarmik pissarsiaqangaatsiarsimassapput. Aammalu ukiut tulliinut ingerlariaqqinnissaminnik iluaqutigissallutik. Aimannguaq Larsen isertitsivoq. Nummer 4. Aimannguaq Larsen. Nagdlunguaq tallimaraartillugu. Taava Norsakkut nummer 18, Malene Petersen. Anisiinnarlugu. Nummer 9, Camilla tiguneqqutaa. Aimannguaq, Mette Jørgensen, Serena Reimer. Mette Jørgensen, Aimannguaq Larsen. Taavalu Mina Mathiassen, aana. Sunniarsarivoq nummer 13, Louise Berthelsen. Natermut niaqua portuullatsiarami. Neriuppugu. Naa, annerunarpoq. 3 meterissipput Nagdlunguarmiut. Tassalu nummer 7, Kirstine Brandt, anillappoq. Iserlunilu nummer 23, Mette Kreutzmann. Nagdlunguarmiut arlaannik. Aimannguup una holskuina assi iluatsittaqattaarpaa. Taamaattumik Norsakkormiut aportariaqarpaa attorlugu unitsillugu taamaalinngikkunikkit. Attortanngikkunikkit periarfissittuassuaat. Suu. Rosa, nummer 9, Camilla. Camillamiit Rosamut. Tassalu nummer 9, Camilla. Tippu Rafaelsen. Norsaq marloraartippaa. Minutsit 13 ingerlareerput, immaqa Norsarmiut team timeouteraluarunik iluaqutigisinnaassagaluarpaat. Aimannguaq. Ina. Rimu. Frederikaraluarpoq iluatsitsinngitsoortaqattaarami. Miinami assorujussuaq molerusugunaraluarpoq. Miinap Rimu qiviarneq ajorami. Massakkut Uani nummer 13, aat. 18. Taluun taappat. 18. Nummer 18. Malene Petersen. Taava Nagdlunguarmiut alla nummer 4 isersimavoq, nummer 4 qanoq, nummer 2, massakkut Susanne Jonathansen. Isertitseriaraluarpoq. Soorlu annitallissimavoq, naamik ajorunanngilaq. Susanne Jonathansen, Aimannguaq Larsen, Mina Mathiesen, nummer 13, Louise Berthelsen, 3 meter, Tina Fog, målmandini taarsersimavaa, Tina Norsaq, HC, qanoruna nummer 9, nummer 12. 12. Nummer 12-oqanngilanga uanga pappiliaatsit. Paninnguaq Larsen. Taavalu nummer 9 isertitsivoq. Norsami. Nummer 9, Camilla. Camilla Fleischer. Norsaq sisamaraartillugu, Nagdlunguaq arfinileraaqasoq. Nagdlunguarmiut arsarneq tigoqqittariaqarpaat. Norsakkormiut saassussaqattaarlutik sukkasuumik iluatsittaqattaarpaat, Sorina aamma isuaninngaanniit iluatsitseqattaarsinnarluni massakkut tigummineqarlualeriarami. Miinap aamma taanna atornerusuuguniuk. Tassa. Isinnik arlalinnik målersinnaagaluarpoq. Pulaniarsarisarami qummut pisseriartarnini atorluaruniuk assut isaatitsilluarsinnaagaluarluni. Miina. Mona Lisap. Mona Lisa isertitsivaa. Soo. Aa. Mona Lisa Rafaelsen, isertitami aappassaaq. Atorluarneqalaarpoq ullumikkut. Tassa naatsorsuutigisatsitut ukua holdit marluk naligiittumik ingerlanissaat massakkut taamatut ingerlalerput. Aimannguaq, tassa tikittaleramikku una Hans Guiminik iluatsitsissaaq massakkut. Tigummivallaamikku. Aimannguaq, taavalu Susan. Skridt. Naa, Susanimili taanna. Nummer 2. Susanuna Jonathansen skridterpoq. Nummer 18, Malene Petersen, nummer 9, Camilla Fleischer, Malene Petersen, Tippu Rafaelsen, nummer 8, Irene Petrussen, isuaniittoq uanninngaanniit tarreqqalaartarami, nummer 9-kkut 13. 13. Aa. Arsaq annaavaat. 9-kkut 23. Immaqa qaninnut tunniussimasuuguni iluatsissimasinnaagaluarpaa. Nummer 23, Mette Kreutzmannip tummartoorlugu arsaq annaavaa. Susaat, Surina, Susaat Jonathansen. Nummer 9, Kaka Nielsen. Nummer 11, Nina Mathiesen. Susaat, Surina, Reimer. Reimer overtrådt. Reimup titarnerup iluaniittoq tigusooramiuk. Camilla Fleischer. Nummer 10, Arnannguaq Egede, massakkut aqutsisuusoq. Arnannguaq aamma siornatigut Nuummiunut ilaasarnikuuvoq. Arsarneq sukkatsippaa taamaasilluni. Ilani aqullugit. Arnannguaq Egede, Camilla Fleischer, Tippu Rafaelsen. Tunniussinerfeqattaaramik, Milorialersoq tunuani tigugamiuk. Målmandiminngaanniit. Målmandi Paninnguaq Berthelsen. Kaka Nielsen. Ida Mathisen, Susaat Jonathansen, Ida Mathisen. Iluatsinngitsoorpaat eqqarsaataajoq unanngitsorujuugunaraluarpoq. Systemi ingerlanniagaat Sorina. Ammajallakkaangata assut sukkasuumik pulaliarsarisarpoq. Miinap målip saneqqullugit. Arnannguaq Egede, Camilla Fleischer, Tippu Rafaelsen, otte, Irina Petrussen, Camilla Fleischer, 23, 23, Mette Kreutzmann, Tippu Rafaelsen, Arnannguaq Egede, Tippu. Tassalu assut toqqassaavillugu isertippaa. 7-6. Norsaq arfinileraartippaa Tippu Rafaelsenip. Nagdlunguaq arfineq-marloriaqqasoq. Nagdlunguarmiut træneriata. Atuaqaasiit tusaalaarallartoq. Tempoet lidt af, når I starter angrebet, og så sætte tryk på dem. De backer, som ikke nødvendigvis har en bold deroppe, I står også stille. Alle tre bagspillere står stille. Og jeg får ikke nogen indløb ude fra højre fløj. Så prøv det. Og Louise, du prøvede at lave sådan en der. Det var der ingen, der så. Nå, i kryds. Nej, det var det så ikke. Det var den. Pres. Ja, den vi kalder nul, ikke? Venstre back kigger efter det. Nagdlunguaq siuaqqalluni arfineq-marlunnik, Norsaq arfinilinnik måleqartoq. Kamp, 19 minutsit ingerlareersut. Jens Bornhede oqaluppai silataaniittut suleqatigiinnerullutik ingerlaniarsarissasut taavalu Sorina isuaninngaanniit aamma misileraaneroqqullugu. Aamma iluatsitaasa ilagigaluarpaat uani immikkoortup siulliup, immikkoortuani maani aallartinnermi nalaani Sorina sukkasuumik saassussaqattaarlugu taanna aamma unittoorutigigamikku. Massakkut Kaka Nielsen, Jonathansen, Susaat Jonathansen, forsvarimi unitsinnaarpoq. Rimoominngaanniit Susaat Jonathansenimut Kakamut. Aap, siggartaarsaaq, Kaka Nielsen, Nina Mathisen, Kaka Nielsen, Susaat Jonathansen, Kaka Nielsen, Nina. Nummer 13, Louise Berthelsen. Nummer 9. Kaka Nielsen. Kaka Nielsenip isertippaa. Taamaalilluni 8-6. 8-6 Nagdlunguamut. Minutsit 20 ingerlareerput. Siumut sooruna aamma Norsaq. Rosa. Nummer 18, Malene Petersen, qeqqanut ileqqissimavaat aqutsisutut. Kaka Nielsen, Susaat Jonathansen, målmandip annallugu Rimua overtrækkerputit. Rimut iluaniittoq tiguniarsariinnavippaa. Soo. Dobbeltdriblingiuneraluarpoq. Malene Petersenip arsaq ingerlakkamiuk Camille Fleischer. Taava Tippu Rafaelsen. Stregimut iluatsinngikkaa Malene Petersen tigoqqippaa Camille Fleischer. Camille Fleischer iserteriagaa Paninnguaq Berthelsenip annappaa. Dommerit tulapilaarunarput ullumikkut uani. Kaka Nielsen. Skridt. Asserarpallaarpoq. Tippu Rafaelsenip ilani oqaluppai eqqissillutik arsaqqullugit. Soorlu uku ullumikkut ukua nalinginnerugamik Imminnut taavalu immaqa arsarnertut ullumikkut uani massakkut ukua arnat misiginerulaarpaat. Tassa taamatut malunnarpoq aamma arsariaatsiminnik misileraapput massakkut, soorlu GSS-ikkunnut ukunnut nammineerlutik tamakku periarfissinneqarneq ajortut massakkut misilerarpaat. Taavalu immaqa aamma nammineq piginnaasatik. Tassa taamatut. Susaat, Susaat. Tigummineqarpoq. Sippumik unitsinneqarami. Soorunami. Tassa taanna Nagdlunguup aallartikkamilli atugartik Sorinap sukkanera tassa iluatsilluarsinnaagaluarpaa aamma atorluarunikku. Nagdlunguaq timeouternermi kingorna arsarneq tigoqqikkamikku massakkut qulaaluaraarput. Norsaq HC arfinileraarpasut. Arpatsereertarsinnaavaalluunniit ilaa. Suu. Nummer 9, Camilla Fleischer. Unitsinnaarpoq. Taavalu aamma massakkut Mona Lisa Rafaelsen iserteqqinnaarpoq stregimut. Tippo Rafaelsen. Camilla Fleischer. Taavalu Malene Petersenimit isuanut nummer 8, Irene Petrussenimut. Aamma isuaniittutit atunnginnamikkit Norsakkormiut, taamaattumik Nagdlunguarmiut utaqqerusaaginnarput qeqqata tungaani illersuillutik. Atornerusinnaagaluarpaa isuata tungaani. Nummer 23. Aavaasili. Kinaana aavaasilersittaq. Nummer. Kaka. Kaka Nielsen. Apuuillugit, aporlugit arsaramik, taamaattumik namminneq imminnut, qanoq oqassuunga, periarfissamik mattuttaqattaarput. Ungasinnerullutik arsaraluarunik iluatsinnerusinnaagaluarpaat, Nagdlunguakkut utaqqiinnartaramikkit imminnut apornissaat, taamaattumik Norsaq iluatsitsineq ajuleqqavoq massakkut saassussinerminni apuuillugit arsarfigamik massakkut Sponheden isersimavoq. Emilie. Kaka. Skridt. Aportaavoq. Emilie Sponheden. Arsartunnut taatut iserpoq Nagdlunguakkunni. Norsaq HC-mi Camilla Fleischer, Tippo Rafaelsen, Mette Malene Petersen, Camilla Fleischer, Tippo Rafaelsen, Malene Petersen. Angrebsfejl. Annertoqarsimavoq. Tippo. Tippo Rafaelsen immaqa pissinnermini arlaannik iaqqumigut attortissimagunarpoq. Uani arnat uku tunniussisarnerat imminut arajutseqqaalaarlutik taanna, taanna akornutsigilaarpaat iluamik tunioraasinnaagaluarput. Tassa imminut isigaluarunik. Massakkut aatsaannguaq takuarput eqqissillutik namminneq pisinnaasartik malillugu arsaq ingerlaterusaarlugu systemit salisaqattaaraangamikku iluatsittarpaat. Norsaq HC massakkut ajornartorsiutigivaa unammisatik illersuineranni apuuillugit aporlugit arlaannik ingerlatsiniarsarisarami taavalu iluatsinneq ajorlugu Nagdlunguakkut utaqqiinnartaramik tikiunnissaat. Kaka Nielsen assertippoq kisianni sinaanut anigami Nagdlunguarmiut tigoqqippaat. Kaka Nielsen, Emilie Sponheden, Kaka Nielsen, Nina Mathisen, Kaka Nielsen, Emilia, Emilia stregimut, Sorinamut, angrebsfejl. Apuuillugu. Malene Petersen. Suu, Tippuuna kiinamigut attortigunartoq Camilla Rafaelsen, Camilla Fleischer taavalu Tippu Rafaelsen. Nummer 8, Eline Petrussen, qeqqanut Arnannguaq Egede iseqqippoq. Arnannguup ilikkarsimagunaramiuk. Mona Lisa pinissallugu, taamaattumik isertinneruaa. Ullumikkut atorlualaarpaat. Tassa aamma atorluartariaqaramikku sakkutut, stregimi assut aamma imminut tunisassanngortilluni friillaqqikkamik. Massakkullu nummer 81. Najannguaq Broberg ippassaq unamminerminni aamma isaatitsingaatsiarnikuulluni massakkut uani unamminermi isertitani siullertigoq. Mona Lisa taakani katuuttariaqarunarpaat. Ja, tassa assut Norsarmiut taanna iluatsittaqattaarsinnaagunikku atorluakuttoorsinnaavaat Nagdlunguarmiut illersuisui assoruungaatsiartariaqarput tassani uninngatinniarunikkit taannalu Najannguup assut tappiffigigaa malunnarpoq. Arnannguup tappiffigigaa isuaninngaanniit. Nummer 23. 23, tassa Mette Kreutzmann isertitsivoq. 8-10. Nagdlunguarmiut arlaannik isumaqatigiissusiorput. Aimannguup aallartissagunarsiva Emilialluunniit. Aa. Aana. Massakkut. Broberg. Tassa taanna eqqartugarput attaannguaq namminneq sukkassuseq aqussinnaasartik atorlugu arsaq annaanaveersaarlugu ingerlaterusaarlugu ammarnissaata tungaanut arsarunik iluatsitsinnaapput. Tassa. Aamma taanna massakkut Norsaq HC-p atorpaa. Kisianni massakkut måleriajaaqqallaalaarunarami. Nagdlunguarmiut sakkorisinnaasat sakkoralugu massakkut arsarami taamaattumik siuaqqapput. Arsarneq namminneq aqussinnaasartik ingerlallugu. Aammalumi nummer 4. Aammaluunniit isertitsivoq. Aamma malunnarpoq Norsaq HC taamatut namminneq arsariaasertik ingerlallugu pileraagami aamma ammartarpata tusarnaalaarallartiinnarlu. Kamiilakkut Tippunut paarlaateqqissapput. Kamiilakkut Tippunut paarlaateqqissapput. Inissinni. Aatsaat siikariungaata måleriartassuugut, måleriaanaqujutaqatta. Aalanerulaaritsi aamma. Pinnguartaa! Målmandi aqquinnarnagu sinai, torrattorujuusarpoq ajunngitsorujuulluni sinai imaattoq. Pinnguartaa! Hej! Hej! Aamma! Immaqa sungiusaasuata ersarinnerusumik arsariaaserisinnaasaannik tikkuussinnaanerusinnaagaluarpoq uani arsartut imminnut sammiveqanngiusattumik oqallisiinnarpoq qanoq piniarnertik. Arsarneq aaqqinniarunikku aqutsisoqartariaqarpoq. Arnannguaq Egede aqutsinngoqqissimavoq, taavalu Tippu Rafaelsen, taavalu nummer 14 isersimavoq Henriette Møller Hansen. Tippu Rafaelsen måleriaraluarpoq Paninnguaq taakkusimavoq tiguaa. Tassa Serinallu taanna sukkasuumik saassussisarnani iluatsillugu aamma måleqqippoq 13-8 Nagdlunguamut. Tassa arpatserilaaginnarlugu qanorsuaq atorsinnaagaluarpaat Nagdlunguup. Sorina. Sorina oqilanera aamma ukua Norsaq HC-miut uternerat arriitsuaraasarami Nagdlunguarmiut taanna atorluarsinnaavaat. Tippu Rafaelsen. Iluatsip Rafael. Tippu aamma immaqa nammineernerulaaraluani. Tassa Tippup tunineqartarnini taamatut soorlu Arnannguaminngaanniit arpaatigaluni ingerlareerluni uani soorlu takusinnaavarput, pitsaassutsit taamatut atoraangamiuk iluatsittarpaa aporpallaaraangamikku ukua ilaannikkut unitsinneqaqattaalertarput. Illuatungaani Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Naajannguaq, Raimannguaq, Emilie Sponhøen, Sørine Reimer, Emilie Sponhøen. Tippu Rafaelsen, nummer 14, Henriette Møller Hansen, Arnannguaq Yde, Tippu Rafaelsen, Arnannguaq Yde, Tippu Rafaelsen, Arnannguaq, ilummut aasiit. Iluatsigamut. Ala, iluatsingajavikkaluarpat. Taanna tassa sakkugisartik atorluaannarunikku aamma isaatitsikuttoorsinnaagaluarpoq Norsaq HC-kkormiut. Kisianni massakkut unikkallassuugut, anden halvleg aallarteriarpat aallarteqqissuugut. Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvide Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.